Тэтимнээх кэм-кэрдии уларыйыыны, сайдыыны ирдиир. Дьон билигин араас үөрүйэҕи баһылыыр кыахтаах. Бэйэтин көрүүтүн кэҥэтэр, санаатын уларытар кыахтаах. Итиннэ төрөппүттэр эмиэ оҕолоро дэгиттэр, тэһиттэҕэс, кэм уларыйыытын ылынар, уйар буоларын курдук араас үөрэххэ, үөрүйэххэ сыһыаран сайыннарарга дьулуһаллар. Тобуллаҕас үөрүйэх туһунан бүгүҥҥү кэпсэтииттэн сиһилии билсиэхэйиҥ. Ыалдьытым Тобуллаҕас үөрүйэҕи сайыннарыы оскуолатын салайааччыта Зинаида Попова. Зинаидаттан бу Тобуллаҕас үөрүйэх оскуолата бырайыак хаһан саҕаламмытай? Ол туһунан саҕалыахха. 2019 сыллаахха биһиги бастаан «Фабрика предпринимательства дети» диэн бырайыактан саҕалаабыппыт. Ол бырайыак салайааччыта Федорова Айталина Николаевна, уонна мин онно педагогунан үлэлээбитим. Ол онно буллаҕына предпринимательскай эрэ навыктары буолбакка, ону тэҥэ soft skills да, это лидерские компетенции диэн да, нууччалыы эттэххэ, оннук туохтар эмиэ программатыгар баар этилэр. Чүчүөй баайдык 2019 сыллаахтан аҕаламмыт бу Сахабыт сиригэр Дьокуускай куоракка ити бырайыагынан үлэбитин саҕалаабыппыт. Үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Онтон буллаҕына ол үлэлии сылдьаммыт биһиги бу төрөппүттэри кытта алтыһан төрөппүт запроһун диэххэ да, нуччалыы эттэххэ эмиэ көрөн хайдар өйдөбүл киирдэ. Бу уопсайынан бэйэбитигэр эмиэ бу бырайыагы салайан ыытар дьон быһыытынан оҕоҕо ордук soft skills диэн эбэтэр гибкие навыки нууччалыы эттэххэ быдан наадалаах эбит диэн өйгө кэллибит. Тоҕо диэтэр именно оҕо сатаан этинэр, сыалын-соругун туруорунар, кини креативное мышлениета эбэтэр бу киэҥник гибкайдык толкуйдуур кыаҕа. Любой специальноска да буоллун, холобура, любой эйгэҕэ киниэхэ ситиһиини аҕалар кыахтаах. Оҕо спордунан да дьарыктанар буоллун, оҕо предпринимательствонан да дьарыктанар буоллун, эбэтэр атын ити узкопрофессиональнай, ити холобура IT да буоллун, ити туох баар профессиональнай навыктарга эбии soft skills киирдэҕинэ, оҕо быдан күүскэ үчүгэйдик сайдар уонна кыаҕын билинэр буолар. Оннук диэн тураммыт биһиги ити ровно пандемия буолан хаалбыта үһү. Пандемия буолан хаалбытыгар били очнайын уже занятиялар хатаан ыыппат буоламмыт проекпытын онлайн көһөрөн көрөн бараммыт проекпытын саппыппыт. Уонна ол олороммут оннук толкуйга кэллибит. Бу все-таки оннук маннык дьон төрөппүт ирдэбилэ баар. Уонна биһи бэйэбит көрүүбүтүнэн эмиэ бу маны сайыннарыахха наада эбит диэммит пандемия кэмигэр программа хоруйбутунан бардыбыт. Онтон мин бэйэм психологическай центрга, Саха Республикатын психологическай центрга центрыгар үлэлээбитим. Уонна бэйэм эмиэ онно билсэр, алтыһар психологтардаах иһин буоламмын биһи бу психологтар командаларын хомуйаммыт пандемия кэмигэр туох оскуолабыт программатын суруйуутун саҕалаабыппыт. Онно буллаҕына биһи биллэн турар оттон араас ньымалары киллэрэбит. Араас ньымалары киллэрэбит, онньуу да өттүтүнэн буоллун, мозговой штурм да буоллун, онно буллаҕына оҕо били тэһийэр, үөрэ-үөрэ кэлэн дьарыктанар. Минимум теории и больше практики. Онно курдук программаны суруйбуппут. Икки возрастной категорияҕа биир алын класс, сүһүөх класс оҕолорор аҕыстан 11 дылы, уонна 12-лэриттэн үөһэ уже подростковай старшая группа кинилэргэ уже атын подход наада буллаҕа дии, уонна өссө арый атын компетенциялар эмиэ киллэрэн биэрбиппит. Тэнник туран, инник гынаммыт биһиги 2021 сыллаахха саҕалаабыппыт. Supreme School диэн ааты ылынаммыт бастакы туохпутун саҕалааһыммытын ыыппыппыт очно. Манна биһини буллаҕына наһаа үчүгэйдик бу биһиги Саха Республикатын национальнай библиотеката күүс-көмө буолан поддержкалаан биһиги буллаҕына детская точка кипения диэн детская библиотека иһинэн тэринэн ол помещениетыгар үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно мин эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһини өйөөбүт үтүө дьоҥҥо. Вот. Онтон уонна бастакы күүстээх проекпытынан буолбута биһиги бу билигин тутулла турар парк будущих поколений бырайыак тугугар Skills Camp диэн образовательная программа ыыппыта. Онно биһи буллаҕына Дети МБ диэн белорусскай Белоруссияттан кэлбит эмиэ үөрэх кыһатын кинилэр кинилэр предпринимательскай туохтар этэ компетенциялар. Биһи буллаҕына именно ити гибкие навыки лидерство, тайм-менеджмент, публичные выступления ити темалары бэйэбитигэр ылбыппыт уонна очнай чааһын холобура 2 ый устата сүүстэн тахса кэриэтэ оҕоҕо оннук ити бырайыак иһинэн skills Skills Park Skills Park бырайыак иһинэн ыыппыппыт үчүгэй Ол онтон ол отон бастакы улахан саҕалааһыммыт онтон аҕаламмыта. Ол аата алын кылаас оҕолоруттан саҕалаан диэн аҕыс саастарыттан оскуоланы бүтэрэр саастарыгар диэри. Оннук. Билигин хас оҕо эһиэхэ дьарыктанарый? Билигин биһиэхэ 60 оҕо дьарыктанар. Аҕыс группа бар. Оттон кыра да оҕолорго наһаа наадалаах диэн төрөппүттэр эмиэ ирдээн кэлэллэр. Онтон оннуттан биллэн турар, хаамай бу улаатан эрэр оҕоҕо подростоктарга особенно наадалаах. Ол иһин подростковай группаларбыт арый элбэх кыра оҕо группалардааҕар. Оҕо кыһалҕалаах буолан кэлэр дуу, баҕалаах буолан кэлэр дуу, эбэтэр төрөппүт оҕотун аҕаларыгар бу оҕом кыһалҕатын быһаарын диэн аҕалар дуу, эбэтэр оттон сайыннарын диэн аҕалар дуу. Итиннэ иһиппит туох төрүттэрэ барыта бааллар. Баҕалаах оҕо эмиэ кэлэр. Баҕалаах оҕо бу бэйэтин эбии сайыннарыан, бэйэтэ эбии сайдыан баҕарар, били амбициозный лидерскэй качестволаах оҕо кини кэлэн өссө күүскэ сайыннарыан, тахсыан, биллиэн, күүһүн ылыныан баҕарар эмиэ кэлэр сөп. Ону тэҥэ бу төрөппүт холобура бу мин оҕобор бу маннык үөрүйэҕи сайыннарыахха наада диэн аҕалаллар. Сөп. Ол гынан баран холобура оннук холобура оҕо бэйэтин баҕата өттүтүнэн кэлбэтэҕинэ кинилэр биһиэхэ бастаан кэлэн бараннар чэ бастаан химир оннук оҕолор хими кыбыстанньаан буолаллар да бэйэтин этинэн бэйэтин санаатын сааһылаан этэллэригэр этэллэригэр ыарахаттары көрсөр оҕолор кэлэллэр. Оннук оҕолор холобура чабастаан утаа манна кимир сыыйа баайы адаптация ааһан бараннар бэйэлэрэ уже со временем хас эрэ кэм кэттиис ааспытын кэнниттэн уже арыллан киирэн бараллар. Ону көрүөххэ биһиэхэ наһаа үчүгэй. Мин холобура ити сов Skills дьигинэ сайдыылаах уопсастыбаҕа олох киэҥник тарҕаммыт буоллаҕа дии. Онно биллэр буоллаҕа дии. Ону мин саныахпар олох ити хайысхаҕа олох баҕалаах, кыһалҕата суох сайда сайдарга дьулуһар эрэ ыччат талаһара буолуо дии саныыр этим. Холобура, сабыылаах олох маннык социализацияттан туох оҕус игин ыччат оччотугар эмиэ кэлиэн сөп. Онно эмиэ көмөлөһүөххүтүн сөп. Онно эмиэ көмөлөһүөхпүтүн сөп. Хаамай оттон биһиэхэ сүрүн оҕолорбут оннук буолаллар дигини. Бу оттон биир өттүттэн көрдөххүнэ бу эмиэ пандемия содула буолуон сөп. Холобура, били өр кэмҥэ хааччахха олорбут оҕолор холобура бу кинилэр туох киэҥ эйгэттэн хааччахтанан олордохторо дии. Алтыһар ньымаларын сүтэрэн, оннук уопуттара уже суох буолан, били, онно таласпат, дьулуспат эмиэ буолан хаалаллар. Сөп? Уонна өссө оттон маннык туох эмиэ баар көстүү. Холобура, оҕо сыала соруга эмиэ суох буолуу эмиэ баар. Ити холобура бу биһи билиҥҥи кэммитигэр, билиҥҥи сайдыылаах кэммитигэр наһаа баар көстүү. Мин саныахпар, оттон ити холобура төрөппүттэн эмиэ буолуон сөп. Холобура, төрөппүт би киһи, ийэ, аҕа биһи куруутун оҕобутугар, чычаахпытыгар барытын бэлэмнээн, туох баҕарбытын барытын ылан гиперопека буолан, аһаа холобура, оннук оттон биһи үтүө санааттан гынар буоллахпыт дии. Оннук гынаммыт холобура били баҕарар навык оҕоҕо хух буолан хаалар. Оҕолор кэлэллэр биһиэхэ карта желаний оҥоробут по сферам. Чэйин бу манна бу сфераҕа баҕа санаабытын хоруйуоххайын, бу маны сыл-сорук оҥостор гына кэлин. Мин тугу да баҕарбаппын ээ дииллэр. Миэхэ барыта баар. Мин тугу баҕарарбын билбэппин дииллэр холобура. Ол оннук кэмҥэ холобура мин төрөппүттэргэ сүбэлиэм этэ. Оҕолорго маннык тас эрэ өттүттэн буолбакка, ис ис туругун кэҥэтэр гына эмиэ кэпсэтиилэри, бу уопсайынан киэн эйгэни көрдөрөргө да, холобура, улаат оҕо санаатын кэҥэтэр наада дии саныыбын. Холобура. Оччоҕуна оҕоҕо туох үөскүүр буоллаҕа дии. Ээ, кырдьык даҕаны, маннык баар эбит дии, мин оччоҕуна манна дьулуһуом диэн. Холобура, өйдөбүл. Дьэ, онтон оннук кыра-кыралаан биһи холобура баҕа санааттан саҕалааммыт сыал туруорунарга үөрэтэбит. Холобура, чэ, туох материальнай да буолуон сөп, профессиональнай да буолуон сөп. Профессиональнай диэн былааны мин тугу этэбин манна холобура знание, умение, навыки. Мин туохха үөрэниэхпин баҕарабыный, туохха талаһыахпын баҕарабыный. Шпагат түһүөхпүн баҕарабын дуу, эбэтэр сборнай туохха командаҕа киириэхпин баҕарабын дуу, бу футболунака дьарыгырар буоллаҕына, эбэтэр отличник буолуохпун баҕарабын дуу, сөп холобура. Оннуттан өссө духовнай диэн эмиэ сыалларын туруоттарабын, ол аата кинилэр бэйэлэрэ эрэ ис дууһалара баҕарар санааларын суруйаллар онно. Баҕар кини хаһан эмит киты көрүөн баҕарар буолуо да, баҕар кини хаһан эмит бу сир аан дойдуну барытын маны кэрийиэн баҕарара буолуо. Оннук гынаммыт биһи кини санаатын кэҥэтэн, оҕоҕо сыал-сорук туруорарга күүс-көмө буолабыт. Бу аҕыйах сыллаах оттон опыткут тугу көрдөрдөй, билигин туох ситиһиилээххитий? Мин уопсайынан бэйэм бу эдэр ыччаты кытта уонна оҕолору кытта үлэлээбитим ыраатта. Биһи бу Supreme School бырайыага 2021 сыллаахха тэрилиннэҕэ дии. Ол инниттэн мин бэйэм уопсайынан идэбинэн бу эдэр ыччаты кытта үлэлээн кинилэр бу талааннарын арыйыыга, уопсайынан бырайыак оҥорууга игиҥҥэ үлэлэспит буоламмын, холобура, итиннэ уопсай көрүүбүн эмиэ диэхпин сөп. Биһи оскуолабыт тыгар туох маннык туохтар результаттар баар буолар бааллар диир буоллаххытына хаамай үчүгэй результаттар ити төрөппүт бэйэтэ кэтээн көрүүтэ буолар. Тоҕо диэтэр биһиэни буллаҕына уруһуйга үөрэтии буолбатах. Икки нэдиэлэнэн оҕону ханнык эрэ техникаҕа үөрэнээһин үөрэтэҕин уонна оҕо маны сатыыр буолла диэн буолбатах. Биһиэхэ биһи курспутугар биһи занятиеларбытыгар оҕо именно мышлениета уларыйан наада. Кини толкуйа, ис туруга ити буллаҕына сүрдээх уһун процесс буолар. Биһи холобура чэ туохтан хаҕалыыбыт занятиеларбытын төгүрүччү олороммут оҕолору кытта бу санаа атастаһыыга үөрэтэбит, үөрэнэбит холобура. Онтон саҕалаан холобура оннук даже чэ биир-икки ыйынан бастаан олох били хатаан санаатын эппэт Онтон билбэппин миэхэ оҕолонум оһох барыта үчүгэй диэбит курдук этиллэр һэп. Онтон били атын оҕолор эмиэ истэн, бэйэ-бэйэҕэ истиһии эмиэ баар һэп. Онон үчүгэй бөлөххө үлэ диэн. Групповой. Бөлөҕүнэн буоллаҕа дии. Бөлөҕүнэн. Аха, бөлөх, бөлөх үлэтэ диэн олох бэйэтэ эмиэ туспа методика. Ол иһин бөлөххө үлэ оҕолорго уонна эдэр ыччакка наһаа үчүгэй буолар. Били киһи киһиттэн көрөн үөрэнэр буоллаҕа дии. Аха. Онно чэ холобура бастаан били этиммэт, бэйэтин санаатын эппэт, эбэтэр кыбыстаан олорбут оҕон кэнники аҕыйах кэминэн просто тэ хөп тохто аны эн кэпсээ диэн диэххэр дылы холобура кэпсииллэр. Ити холобура биһи бэйэбит педагогтар көрөрбүтүгэр эмиэ олус үчүгэй. Холобура уже бэйэн результакын, үлэн результатын түмүгүн көрөҕүн. Оҕон били бастаан хайдах кэлбитэй, онтон билигин хайдах уже кини санаатын этинэрий. Оннуттан төрөппүт тыла буолар биһиэхэ хаамай туохтааҕар даҕаны ордук күндү. Кинилэр бу биһиэхэ бу оҕобут арылынна. Оҕобут НПК-ҕа кыттан бастаата. Оҕобут араас школьнай да проектарга, волейбольнай командаҕа эмиэ итиннэ туох сыал-сорук туруорунарга үөрэнэбит диэбитим дии, үөрэтэбит. Онно холобура биһиэхэ биир волейболистка кыз сылдьыбыта үһү. Онно буллаҕына кини наһаа күүскэ үлүһүйэр волейболунан, онно буллаҕына биһи оннук үчүгэй сыаллары туруорар этибит. Онно били сыалтан үрдүктэн үрдүк сыалы туруораммыт кини дальневосточнай турнирга барааччыбыта. Холобура, ону холобура үчүгэй эмиэ төрөппүттэрэ махтанан суруйаллар, ол биһиэхэ туохтан да күндү буолар. Уонна ити төрөппүттэри кытта үлэҕэ эмиэ инникитин кулууп курдук оҥорору былаанныыр эбиккит. Ити туһунан сырдат эрэ. Биллэн турар, маннык туох комплекснай үлэ быдан эффективнай буолар. Ол иһин биһи буллаҕына итинник санааҕа кэллибит. Бу оҕолору кытта эрэ буолбакка, төрөппүттэри кытта эмиэ үлэлэһэр гына. Оннук санааттан сиэттэрэммит биһиги бу төрөппүт клубун төрүттээн эрэбит. Ол онно буллаҕына иилээн-саҕалаан ыытыа биһиэхэ бу Саха Республикатыгар эмиэ киэҥник биллэр-көстөр психолога Ксения Владимировна Ивашковская ыытыаҕа. Кини төрөппүттэргэ күүс-көмө, поддержка буолар быһыытынан сүбэ да баар буолуон сөп төрөппүт мнениетын араас били ситуациятын били киһи барыта төрөппүт буолан төрөөбөтөх буоллаҕа дии биһи бары үөрэнэбит Ол иһин бу маннык түмсүү мин бу маннык ситуацияҕа оҕобун кытта хайдах кэпсэтэбин? Мин оҕом миигин кытта олох кэпсэппэт буолла. Игин диэн түгэнигэр кини холобура профессиональный психологтан сүбэ ылыан сөп, эбэтэр эмиэ бу түмсүүгэ баар атын төрөппүттэр ону ааспыт атын төрөппүттэртэн эмиэ сүбэ ылыан сөп. Ол иһин оннук санаатын сиэттэрэммит бу төрөппүт клубун тэрийэн эрэбит. Үчүгэй баай сыалы-соругу туруорбуккут. Онтон мин булан эмиэ soft skills бу хайысхатынан ылан көрдөхпүнэ, син биир бу классическай диэххэ, традиционный үөрэхтээһиҥҥэ кини суох буоллаҕа дии. Холобура, биһи онно туох тарҕаммыт билиҥи тугунан ото тугуй холобура оҕо уруһуй куруһуогар барар онно сайдан таххар үҥкүү куруһуога барыта тус-туспа буоллаа дии онтон холоро бу гибкие навыки оскуолатыгар кэлэр киһи холобура бары өттүнэн нууччалыы эттэххэ лөскөччү эттэххэ прокачкаланар буоллаа дии оннук итиннэ холобура Киһи хайдах холобура бу маннык бу үчүгэй эбит, ордук эбит диэн өйдүөхтээҕий холобура? Манна мин оҕом сайдыахтаах диэн. Оттон элбэх киһи билбэт диэн этэбин ити аата. Элбэх киһи кырдьык билбэт. Ити өттүтүнэн ыараханнары эмиэ көрсөбүт биһиги. Уопсайынан даже бу биһиэхэ гибкие навыки да диэтэххинэ ыарахан соҕустук иһиллэр дьэ тугу уйулаата диэбит курдук ти сахалыы бөрүбүөтэ даҕаны мин булбатым бу эфиргэ билэмнэнэрбэр диэбит курдук сэ онтон холобура ча быһаттыы эттэххинэ мин хороҕор лидерское качество диибин Хэп аны улаана биир өттүтүнэн именно лидер буола кэлээһин диэн эмиэ буолбатах Хэп ол иһин чэ биһи просветительскай үлэбитигэр оттон маны ити туох баар туохтарбытын ааттаталыыбыт бириэмэни сатаан сөпкө аттарыныы, сөпкө туһаныы, киэн эйгэҕэ кыбыстыбакка саҥарыы, санаатын этии, бэйэни истинии обязательно уонна бу бэйэтин эмоциятын билинии уонна салайыныы эмиэ бэйэтин эрэ киэнин буолбакка атын дьон киэнин эмиэ. Тоҕо диэтэххэ, оттон химир биһи дьоннор бары бу обществоҕа олоробут, бэйэ-бэйэбитин кытта взаимодействуйдуубут, ону оҕолорбутун эмиэ онно үөрэтиэхтээх буолуохпут дии. Холобура, ханан эрэ граница туруорарга, ханан эрэ маннык кэпсэтэргэ да, холобура. Оннуттан хаамай-хаамай ити коммуникативный навык. Кэпсэтии, кэпсэтии кэпсэтиини хайдах ыытарга диэххэ боростуойдук эттэххэ. Элбэх баай хайысхалаах эбит итиннэ холоро төһө элбэх кэм бириэмэ ирдэнэрий холоро бу мин кэллим уулуссаттан онно хас кэминэн олох. бэлэм буолан тахсабыный? Ити барыта индивидуальный сөп. Киһи бэйэтин оттон айылҕаттан тугуттан эмиэ айылҕаҕа бэриллибит айылҕанан бэриллибит сиэтиминэн эмиэ тутулуктаах. Холобура, оттон баҕар уже хин туох оҕо кэлиэн сөп буоллаҕа дии прокачанная диэххэ нууччалыы эттэххэ киниэхэ баар кыра бириэмэ наада буолуоҕа. Онно баҕар атын ханнык эрэ баҕар киниэхэ бириэмэ эрэ аттарыыта наада буолуон сөп. Араас степеннээх оҕолор кэлэллэр диэххэ сөп с развитыми скиллами. Ол иһин холобура манна хатаан киһи биирдик эппэт. Но биһиттэн бу үлэлээн көрбүппүтүнэн көрдөхпүнэ, биһи бастаан үс ыйдаахтар оҥорор диэбит. Үс ыйдаахтар оҥорор диэбит гынан баран ол туһата арычча кыра диэммит биһи билигин уже биир сыллааҕы, онтон кэлин өссө икки-үс да сыллаах буолуон сөп эбит диэн өйдөбүлгэ кэллибит. Төһөнөн элбэхтэ эн эрчиллэҕин, навык буллаҕа дии. Төһөнөн элбэхтэ эн эрчиллэҕин, оччо-оччонон же эн ол өттүгэр сайдаҕын. Холобура, особенно эти публичное выступление буоллун, киэн эйгэҕэ саҥарар, аха, билиигин кэҥэтэҕин. Вот. Бу ити тыл этиитэ диэтин дии, публичное выступление диэн ити кыһалҕатын төрүөтэ тугуй ити психолог уйулҕаһыт көмөлөһүөхтээх дуу эбэтэр бу ораторскай искусствоҕа бу культура өттүнэн үлэлиир киһи үөрэтиэхтээх дуу эти төрүөтэ тугуй Публичное выступление биһиэхэ именно на стыке барар. На стыке и психологии, и ораторского искусства диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ бу киэҥ баҕайы Бу киэҥ эйгэҕэ этэр этэр өссө кыбыстыбакка этэр ити сыанаҕа туттааһын да буолуон сөп дикция, артикуляция, техника речи ону таһынан психологическай настрой эмиэ ону таһынан холобура бу мин текспын, этиибин хайдах сөпкө структуралааммын сааһылааммын мин санаабын этинэбин диэн холобура онтон турар. Уонна инникитин холобура туох былааннааххытый? Бу Дьокуускай эрэ тугар бааргыт дуу? Инникитигэр туох былааннааххытый? Дьокуускайга эрэ бу үлэлиир-хамсыыр сайдар дуу? Эбэтэр оттон атын куораттарынан сылдьан эмиэ бэйэҕит укпуккутун тарҕатыаххытын сөп дуу? Аты билиҥҥи кэмҥэ Дьокуускай иһигэр күүскэ тархатар сыаллаахпыт соруктаахпыт. Тоҕо диэтэр, үгүс киһи өссө даҕаны билбэт. Бу маннык сайдар, бу маннык гибкай навыгы сайыннарар оскуола киин баар диэн холобура биһиэхэ кэлэр оо олох истибэтэхпит хотя биһи 2019 сылтан 2021 сылтан үлэлии сылдьабыт даҕаны холобура бу биллэр-көстөр ыарахаттарын көрсөбүт холобура Ол иһин оттон бастатан туран бу бастаан Сахабыт сиригэр Дьокуускай куоракка күүскэ үлэлэһэн баран, холобура опыппытын атын даҕаны куораттарга да буоллун, улуустарга да буоллун семинар быһыытынан биһи уже холобура улуустарга бараммыт опыт атастаһыахпытын сөп атын педагогтары кытары холобура. Оннуттан биһи оскуолабыт иһинэн бу гибкие навыки эрэ буолбакка, холобура бу төрөппүт клубун төрүттээтибит. Ону таһынан атын курстар эмиэ бааллар. Нейро-йога баар, холобура. Креативное развитие креативного мышления диэн эмиэ үчүгэй баайы курстаахпыт. Итиннэ булаана ТРИС методикатынан. Итиннэ булаана туох диэн Ити курсу саамай сөбүлүүрүм диэн оҕону били атыннык толкуйдуурга үөрэтэбит. Биир халыыбынан буолбатах. Психологическая инерция мышления диэн баар. Сөп. Холобура биһи маҕаны маҕан, хараны хара диэн көрөрбүт диэбит курдук сөп. Бу маннык буолуохтаах, бу холобура бу ложканан мин аһыыбын эрэ диэбит курдук да. Ону улаана трис методиката үчүгэй баайдык хайыыр. Холобура биир малы холобура араастык туһаныыга. Туох бара, туох баҕар саҥа, ол барыта уруккуттан эмиэ кэлбит буолуохтаах. Модернизированная буллаа дии. Аха, допустим, ити даже телефон далан көрдөхүнэ кини хайдах сайдан иһэр. Ити барыта киһи бэйэтэ биэрбит бу креативнай мэйиитинэн, өйүнэн аха, улаатыннаран таһаарар буллаҕа дии. Ол иһин ты изобретательскай өттүтэ холобура буолар. Ити оҕолорго наһаа наадалаах. Тоҕо диэтэххэ, билигин барыта баар дии биһиэхэ. Барыта баар. Ону тэҥэ буллаҕына, холобура, Ото кистэбил буолбатах, кистэлэн буолбатах дии. Оҕолор дьиэлэригэр кэллэр даҕаны төрөппүттэр биһи үлэбитигэр баарбыт. Кинилэр хайыылары это компьютерга олороллор, телефон көрөллөр да. Биһи били бэйэ-бэйэтин кытта хаалыы, били тугу эрэ саҥаны толкуйдаан таһаарыы биһи оҕолор түргэн баайда били бэйэлэрин развлекайдыы, нууччалыы эттэххинэ развлекайдыыр курдук буолаллар. Итинниккэ креативнай ум хэп хайыыр бөҕөрүк э намтыыр. Ол иһин холобура мин оҕолорго оҕолорго этэбин а скучно было дииллэр ону скучать тоже полезно потому что во время скуки появляются гениальные идеи диибин Сөп Зинаида бу сүрдээх интириэһинэй уонна сонун бырайыагын туһунан кэлэн кэпсээбиккэр махтал үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын чахчы бу ыччакка үүнэр көлүөнэ оҕолорго туһалаах бырайыак дии саныыбын махтал Саха киһитэ төрүтүн уонна национальнай уратытын ыһыктыбакка эрэ субу маннык араас үөрүйэх ньыматынан бэйэтин билиитин, көрүүтүн, санаатын даҕаны уларытар бырааптаах, онон тускутугар туһаныҥ, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.